неделю, брояк. Месяц. Сколько еще там народу? Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 25 Maret 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan sejumlah prajurit Ukraina yang ditangkap oleh militer Rusia di Svatovo, Kremenaya. Di dalam sebuah mobil, angkatan bersenjata Ukraina ditahan dengan cara diikat tangan dan ditutup matanya. Hal itu dilakukan agar mereka tidak melakukan perlawanan. Di sela-sela perjalanan, prajurit Rusia terus melakukan interogasi terhadap tentara Ukraina, melemparkan pertanyaan-pertanyaan penting dan diberi ancaman jika tidak menjawab dengan jujur. Beredarnya video ini menuai beragam respon dari warganet. Там забил, не? А? 300 тангов, ну. Сами пришли воевать. Так. А? Так, да. Стрёмно вам, мирных. А? Таке життя. А? То війна, таке життя вже. Еще раз. Даже не знаю. Что, по родителям своим бы стрелял, что ли? А? В житті. Так тут тоже чьи-то родители. А? Мобілізували. Мобилизовали? Этот говорит, сам пришел, сам мобилизовали. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.